chicos, aquí estamos al nuevo de hoy. Belchi Pro, como queréis llamarme, y vamos a jugar a Mates Kitsch Motocross 3. Espero que os guste. Suscribiros para más de este contenido. Y le doy corazón a mucha gente. No me acuerdo ahora de sus nombres, en serio. Bueno, estos me han tocado y plumba. Chicos, soy un poquito noob. Espero que no os importe. Are you steady? Go! Vamos a estar aquí 3 partidas por ahí. Y bueno, en primer puesto, chicos. Vamos con él. Voy a estar un poco calladín, chimpín. Y espero que os guste mucho. Y me callo. Y chicos, yo tengo más rapidez, o como se llame. Chicos, mejor voy a hacer 5 carreritas. Esta es la tercera. No, la cuarta, creo. Tengo más potencia. Se llamaba potencia, chicos. ¿O no? No voy a usar el micro por ahora.
Pedazo de gol porque se ha metido, chicos. Un personaje. ¿Qué cocos es este chico? Coco Mo. Chicos, soy muy noob para esto. Chicos, me toca un pro. ¡Uy! ¿Por qué pues chicos, mejor en mi toca mi moto, a ver si puedo. Mm. Pues chicos, tengo que seguir jugando. Mm.
Pues chicos, ya no me quedan oros. Me gasté todos. Mis monedas y mis oros. Y bueno, lo tengo al nivel 3 la moto 2. Y voy a hacer MC Factory. Pues chicos, tengo que hacer antes esto. Los Willys o como se llamen. Voy a hacer ya por equipo. Pues chicos. Pues chicos, seguimos aquí. Este seguro que es mi vídeo más largo.
Pues chicos, no me deja. Pues voy a jugar. A jugar, chicos. Otras carreras más. Chicos, un anuncio. Wow. El 540 de potencia. Ay, chicos, tengo muy malos gráficos. Pues chicos, ¿sabéis qué? Si no gano esta carrera, pierdo. O sea, perdido, no me tomas el pelo. Bueno, hasta aquí el vídeo de hoy. Espero que os haya gustado mucho y bye bye. Ayumi Dorai.